Ekomiti eyio ekorigereria chiagenda ikomi naboigo ogoikeranigwa kw'oroboti rwa NADCO nigo yarure ogokura gochia ase abanasiasa gotiga goesonania ase omoroberio bw'okorua efaida gochia ase ababwateranetigwe na konyora omochando na ogoakwa okonene ase obochori bw'emiaka ya magega. Ase bono ekomiti eyio yatebire emeroberio yachakire erio koenekia goikerania ere obokonyi obwo ase enchera y'oboikeranu. Omorikito Linet Nyambane nagotomanyia ase enchera y'oboikeranu. Serikali haijatilia maanani mambo ya fidia peke yake. Kwa hivyo kuna mwongozo, katika mwongozo ambao unatengenezwa na tume, kipaumbele pia kitapatiwa swala la haki. Nakumbuka kwamba uh, Independent Policing Oversight Authority IPOA imeweza kupeana idadi ya kazi ambayo imeweza kufanya. Abarai abwo baumerana emambia ye rituko ria rero ase chiobisi chia Kenya National Commission on Human Rights aiga ase omochie o Nairobi, nigo bono batebire eserekari yachakire omoroberio bw'okorua efidia gochia ase abanto baria bonsi banyorete ogoakwa chingaki chi'obochori bwaeta Ase batebire eserekari nigo egochia kobwatani ababwatani korwa ase ebitengo ao ao, erio kwenekia baria bonsi banyorete ogoakwa okwo nkonyora bare oboene bwabo. Takriban kesi mia nane ishirini zimeweza kufanyiwa uchunguzi na IPOA. Kuna hatua za kinidhamu na kisheria ambazo zimeweza kuchukuliwa dhidi ya polisi ambao walitumia nguvu zaidi ambavyo inastahili kwamba itumike katika masuala ya utekelezaji ya majukumu yao ya polisi. Katika majadiliano ambayo tumekuwa nayo ni kwamba kutakuwepo na uh, kikao cha washikadau ambao wanawakilisha sekta mbalimbali. Kwa mfano, kutakuwepo na madaktari ili kuweza kuthibitisha uh, viwango vya uh, kuumia ambacho mtu alikuwa ameumia, ama wale madaktari ambao wataangalia ripoti za upasuaji wa maiti kadhalika. Kwa hivyo kutakuwepo na kikao cha tume ambayo itakuwa ni jumuishi ya washikadau mbalimbali ili kuhakikisha kwamba hakuna mwathiriwa yeyote ambaye ataachwa nje, na kusema kwamba um, commission tayari huwa ina collect uh, details za watu ambao wamedhulumiwa. Kwa hivyo sio kitu uh, geni kwetu, ni kitu ambao tumekuwa tukifanya tangu uh, commission um, ikuwe um, uh, constituted. So kile ambacho tunangojea sasa ni list um, ya watu ambayo hawakuwa wameripot pahali popote, citizens na NGOs na civil society organizations ambao wako na list ya watu ambao walidhulumiwa uh, 2017, 2024, 2025. Tunaomba kwamba mlete hiyo information ili tuweze kuverify, alafu tuwaweke katika list ambayo already tuko nayo, ndio wakati tutakuwa tuna submit hiyo list, wale tumeverify watakuwa compensated na wata, watakuwa uh, taken into account katika reparations ambayo serikali itakuwa inafanya. Ekiombe gi'okwegerera obwene bwa mwanyabanto gia Kenya National Commission on Human Rights ekio kiaegwa oroboti rwa chiagenda ikomi naboigo rwa NADCO Nigo bono kiarure okoboria gochia ase abanasiasa, gotiga nagokorera eng'ana y'esiasa ase bono batebire, nigo bare nekerenga gi'ogokora omoroberio oyio ase obwango, nario baria banyorete ogoakwa barairanerere obogima bwabo bwa botambe. Ase boigo barure okoboria gochia ase baria bonsi banyorete ogoakwa na batarerikia, besokie erinde banyare koba bakwerikia. Wakati huu kwa supplementary budget serikali ilikuwa imeweka 2 billion uh, kucompensate uh, hawa watu ambao tutakuwa tunapeana list na tumesema kwamba wakati huu hatuwezi kusema kwa kweli kama, kama, kama 2 billion itakuwa sufficient ama itakuwa imetoshea kucompensate kila, kila mtu. Wakati tutamaliza kutengeneza hiyo list na tujue ni injuries eh, ya watu wangapi, watu wangapi walikufa, watu wangapi wali, uh, walivunjika ama waliumia na ile quantum ama uh, kiwango ambao tutakuwa tuna propose hapo ndio tutajua kama 2 billion is enough ama haijatoshea, na kama haijatoshea tuta make recommendations ndio government i consider katika financial year uh, 2026 2027 ikuwe katika budget. Ngoripoteria Ensoko TV erieta riane Linet Nyambane. Mbuya mono.